ndetse uwo mugabo neza akaba ariwe David Burrows. Uyu ari hano hari uwinjiye ni Hayden twabibonye baraziranye dutangira. Where the hell is Rachel? Rachel ari he? Rachel kumbe Rachel Mills urafunzwe ubwo gufasha no gushyigikira umugizi wa nabi ndetse no n'ubufatanyacyaha mu kwica Wilson. Ni Agent Wilson. Icyo bamushinja Agent Wilson ni wa musiriveya, kandi umusiriveya biravuga ko yirashe imodoka barayikubita igende. Hey. You all right? Meze neza? Yeah. Don't I look okay? Urabona nameze neza? Sarah, what were you thinking jumping across that? Watekereza ko icyo usimbuka kuri etage? Burrows. Nagombaga gusimbuka ngakurikira Burrows. Agent, we're heading out. We turagiye. Just Mfa sase baza fanda ari kugutonganyiriza ko wasimbutse etage ukurikiye igisambo kandi ari byo kwifunzo babatoza. Mfa. Can you just be careful? Wagiye wigengesera wa mwana we. Ndakwinginze. You do that? Wabikora kwigengesera. Isn't your boss talking to you? Ntago ubu ngubu ndi boss wawe fande wawe uri kukuvugisha. Listen to me. I don't ever want to have to make that. Basincha kuzafata telefone mpamagara mama wawe mubwira ngo wapfuye. He hates me as it is. Mama wawe n'ubundi usikasanzwe nyanga. I'm careful, Dad. Papa ndi kwigengesera kumbuye umugabo ni papa w'umupolisi kazi. Nuke bageze mu kazi umwe abaye afande nyine ariko ubundi ni papa. Niyo mpamvu papa ari kumbwira ati bisambo nibisimbuke taje mwana wa. Nubwo abapolisi bandi bagomba gusimbuka bakabikurikira ariko yeje ugenda gaho ibisambo bitazana kwica. Hakikene wabo ntaho kidakora. No muri leta koko ya Amerika kigezemo. Afana tangiye koza umwana we gusimbuka. Ntugasimbuke. Tugaruye kuri Cherry afite telefone hano. Afite telefone y'umupolisi yamuhaye wa FBI ngo uzamamagare. Rachel Mills naguhamagara. Ntiyamuhamagaye. Tio barakwereka tugarutse hano ari guhamagara ngo Tio banguka tugende. Mama we turi wa mwana aracyariho. Ni muzima dore nguyu ni mukuru Tio. Matayo dore nguyu. Wa mwana ni muzima. Si mubiyerekeye. Ndaje turebe izindi episode zisigaye ndumva asigaye episode 5 nakubwiye ngo seri tuzajya